Ini tum dak ESC West Karbi anglong district committee la pen KSA amben district committee tum join ni tum meeting dupon sini tum ka chengwai bang ke jasemet ke damtang 29 November ni tum la West Karbi anglong district along jasemet 25 June 2023 ni Karbi anglong tum mas council pen ka piklang pon so new land policy aputhak ni tum adharna program puthak se ko ni tum reassessment is a meeting dulo la pen ke la so a meeting along pen ni tum ke kachini bangala hen je jasemet Karbiang lo autonomous council pen non malom la pen ke damtang 24 November ni sitami autonomous council pen ni tum party phan isi written reply nang kilo je new land policy ke ave puselang ni tum pu la pen ke sa khasi lang mi pi la pen ke jirigindeng ba dak jengkhate le horoson along penang media jir putum karjudun la new land policy puthak autonomous council pen pilo puji pu silai huilong ta Karbiang lo CM tuliram rong hang alang ni ke thak bangla helo je new land policy ke ave puselang ni pu la pen ke dosi ta la ke li tum karbi tum han kali la sonda lang ni ko ninge pon thudia la si ni tum autonomous council phan ki puji ke la helo je alang ni la hine reply ta chokchi ko pima chokchi banga 25 so junar ni alang ni tum ka peklang ordar lulong bangke dake karbi tum ke revenue tu nang ne ba premium tu nang ne la sona lam ta ve la pen ke dake tribal non tribal la sona lam ta hala so ordar lulong bangke avi kadu ga vi phanda dake general ise ordar selang ni tum hin pen ka paklang la pen kala daga premium punon conversion premium la pen ke revenue se ta na dorso pikpik la pen hala so ordar lulong bang sila ke klang da khangyang lo la pen ako hinialam ni tum arjulong lo jasemet non la kimi town committee ka selamadim jengkha jirikindeng la pen ke umla pher la hera tum ta mi town committee bang nang ne athi lai ha warlong ke do 85% ara tum ke kachuti ki ka chongdar la sonarat sai de lang la pen ke alang li tuma annual income sitame suri thongkep suri phikep ba lag sipen aber la sonai sia mulu ka tum sike do posi town committee pen alang li tuma putha ka impose ya tax bang alang li tum tun e la sona lam se chipula posa ko town committee ke da kenang sotave pengal so town committee ki kimpon hut pustame rada phan karju pon thang ta ve la pen la ke asia rules long kupima ke do la so rules tenglang li tum la so town committee de kapang dak pon kali la so posi la haya town committee bang che pon thunei pura la tum ka complain da mahuta tuliram rong hang la so si ke thak dul pulam sini tum arjulong la ke karbi tum ke town committee tax ta pinang ne ke la son selang li bang ke thak dul la ke bang paro ko so tum phanchot pulam selang li bang ke thak dul sita so municipality board pen ji to house tax le punon property tax le punon ko pima notification along ke ta ke karbi tum ke pinang ne ka pre tum pinei la sona lama ve dak ta du bana che homana posi pinian alang li rata phan ke thak alam ke la ke chubai binong la pen ke jong se alang li ke chubai pele kaninje kali pulotang te la ke alang li kachini ne pencil la solam ke la ke rata phan ke thanta binong lo la sini tum pinisi tami puthak cheng wai pon thulo je la solong le ron bang tu ke la ke 25 June ni council pen ka pang dak long le ron bang ke council pen la ke sepa private nang ji kupima la ke ni tum phong lo ke puje Karbiak he ke chengsia homporti ta longli hen lo ki jutsia homporti ta longli hen lo karbiak he che the bong ke longli hen lo si longli pen karbiak he phan ke pache kakun elo sita non la so teng high rate of premium pulutang te la ke mane town committee long edo tum ta chiri si pen lak thom premium pini la pen ga rong ru ba jo tum ta chi achiri tin farman suri kre pho along le class teng pen council fan premium pini protai karbi tum ke long le hem pu man un elo la bange phire me lam lo so teng lo putang te karbi tum si karbi ang long ma suri puji man det po long le hem pu man un elo la pen karbi ang long li ke nona teng putang te ke plang tum si nam det po la pen ang tan pen ke wang dak be hanang ke claim ak he tum si ong dung along le bange nam det ji la solong le arona teng lu ke la so pot si la ke karbi birudhi land policy alang li tum selam rong lo pot si la solong le policy we puthot withdraw nei pusi pi da minili tum chengwai pon thulo la pen ke la so council pe long le aron withdraw re tik ke la bangali tum ke che song pon bompo la son thak si give and take alam si tamin non anta pupo sarkar ta ka chengwai ing tonte long le ki pg alam ke assam sarkar ta non anta chudlot bom aposi la ke 51 teng 13 April ar ni pima notification ke do haso teng si Karbiang lo district boundary ke do vet nai pus ni to me hin pen la ke pinile thota che parai pon lo la pen akon ni tum puthot pine mai pen ka pa klang pon jilam the bangala hen lo che ke dam tang la so che klu December tarik 3 year ni Hauraghat MLA Dorsing Rong Hang Ahema Sorbang
rong ni hang LP school long mastorani setle alangli da ka BJP atuma program long arjabdun hampen BJP ke join dun atuma phan alangli BJP apoho pen hai ka ki kubdun maflakar wagdun inut Mohila Morcha BJP a president ateng selang li kam ke klem por la bange chokche pusni tu mahin pen jongdun lo pen December tarik re isi ke lage working days penak la pen ke non LP school mukha ke exam ta sulibom la sila sona por hud alang li duty che o bupsi political party leader ateng alang li BJP meeting lo ka attend dun ke lage croin e pinalam la ke illegal lo a potsi primary education department karbi Thomas council pen alang li phala subuthak action and veg nahi suspension bivek nahi pusni tu mahin pen alage isia demand pipon lo ba kali prodani tum puthui banke mane non BJP tu mas slogan mudi he to mumkin he pu BJP tum jitu ki pu bom hala so a slogan teng pentong BJP ali dar apiso tum anke sakuri le do pusita BJP party long political leader teng an campaign punon rally punon lahai dun long popma la bang tani tum bang isi karjulo aku jong sila son pulu tangte Karbiang Autonomous Council Education Department pen public notification pidet nahi je pini pen abangke that opposition party leaders ahema soratum ta dopik sakuri claim posi hala tumsi tame amithang ka support a political party a meeting along dunlong campaign dunlong duty damde that sita Autonomous Council pen thang action avilopu